saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Twĩ mwendonĩ wa saa 7 na mũthũtu wa kwambĩlĩlya matukũ nĩ 15, mwai nĩ wa 12, mwaka wa 2025. Nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Ũla waĩ mũyũmbe wa Machakos Town, Doctor Victor Kioko Munyaka, nĩwaweta kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, nĩwe ũkamũtw'ĩkĩthya President wa term ũmwe ũsakũaninĩ mũnene wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Aineena kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa vaa Mũtongoi TV ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, Munyaka ĩngĩ nũwetie kana President Ruto nũvũthĩtye na akamena mbaĩ ya Mũkamba, vaa aitalany'a atongoi ala mavutĩtwe kana makanewa myanya ya mawĩa ĩte na vaita kwa Mũkamba nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Kavindanĩ kau, Munyaka, na ũla nthĩnĩ wa ũsakũani wa 2022 wamũkwataa mbau Ruto, nũwetie kana kĩtumi kĩnene kya kũtiana nake nĩ kwona aivinyĩĩa ene nthĩ na kũtwaĩĩsya syĩko sya ũvuku. Na nĩnona President Ruto aumanga Kalonzo mũno. Ayasya kana Kalonzo nĩwaemiwe lelũ wa ofisi ya Ikulu. Kwoou ndatonya ũtw'ĩka mũsumbĩ ũtonya ĩkĩĩa andũ malami. Na ndikũlya, Ruto nĩwĩsĩ kana Kalonzo tiwe silikalĩnĩ. Lelũ ũsu, katiba kaitũ kaĩtye nĩ Ruto waĩle ĩkĩa nũndũ waĩ kĩvĩlanĩ. Kwoou kĩu aeke kwenda kwĩta Kalonzo ndia nũndũ auma Kalonzo etha eta nyaũ, auma Akamba. Kĩu kya President Ruto kuma Kalonzo amanye nesa kĩvũthya kyu ũkonenie vala ve Kalonzo. Ũ Kalonzo ũsu nĩwe ũmũveta kĩvĩla kĩĩ. Kĩla wĩw'a term ya one term, nengĩ nĩw'e nĩ one term, Kalonzo wa two terms. Mũndũ ũla wĩtw'ĩkĩthya William Ruto one term, nĩ mũndũ ũsu ũkũmũnenga kĩvũthya kingĩ wĩtawa Stephen Kalonzo wa Musyoka. So, nyie nĩngũseng'a Kalonzo ayasya kana Ruto ve kĩndũ ũkũnĩte. He's literally done zero. Na nũtũmenete, na nũnatũvutĩĩa Akamba mũonza. Kĩmote wa Cereal Board. In fact, mũndũ wa mbee wa kũvutwa nĩ Ruto etawa Mũtiambai. IG, Mũkamba wa mbee avutwa, nĩwe wavutiwe wa mbee. Poka Kĩmote, poka Pamela wa KNTC, poka Doctor Mulwa wa KEMSA. Akamba onthe, ona majeshi ala twonaa, hakuna siku hizi. Ona polisi, kũla twonaa tene, hakuna. Ministries, Mutua anengiwe ministry top, yĩtawa Foreign Affairs. Twĩkalanga atheew'a aetwe tourism. Twĩkalanga atheew'a atwawa kakonanĩ ka labour. Wesethĩa ona yaani Mũkamba ũnengetwe ministry ĩla ĩte maana. Aĩ na mũndũ wetawa Penina Malonza, onake avutwa. Kwoou, vai mũndũ ũnĩconvince kana ũmwendo Ruto nĩwendete Akamba. Kwoou nũmamenete. Na nyie mbee ĩmwe naumanie nake nũndũ wa kũmanya nesa kana Ruto nũmenete Akamba. Na ndena plan nzeo ya Akamba. Na after all, nũndũ wa kwona Kalonzo nĩwe wĩmũsinda, ena bitterness. Walilya ĩndĩ ũneenie ũmũnthĩ, aneenie na bitterness nthũku mũno. Na mũndũ aisindwa, ekasya ndeleu. Kĩla kĩngĩ nĩnaĩw'a Kalonzo ambĩa, ninyie natetheeisye Ruto ĩvindanĩ yĩu ya kula. Nayo nengĩ nĩnamũtetheeisye, lakini wenda kũmanya mũndũ aw'aa ata nesa, mũnenge mbesa na ũimũnenga power. Colours syake syaw'a isyumĩlaa. Colours sya Ruto nĩsyaumĩlile, sya mũndũ ũte genuine na mũndũ ũte mũseo. Na mũndũ mũno mũno ũnanĩkĩa ayũaa syana na kũabduct syana, na mũndũ wĩna ũng'ei mwingĩ, ona wona ũmũnthĩ ĩyoo, ĩndĩ Kalonzo nawetie. Nũnawetie kana mindo Portland. Portland. Nĩtewe mbesa nini vyũ, kwonany'a ve ũkola, na wona kana onake Ruto nũendee na ũta Safaricom, nũendee na ũta Kenya Pipeline, nũendee na ũta maparastatal ma Kenya. Na asumbĩ ala manatwaa vo Kenya, nĩmanasũvĩĩte bodies isu syonthe sya silikalĩ. Kwoou, ithyĩ ene nthĩ, tũikwĩw'a twaĩtye mũno, na nyie nĩwendete ta nĩ mũtongoi nethĩawa na Ruto, na mũtiie syĩndũ isu nthũku. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaweta kana ve vata silikalĩ nthĩ syonthe kũkwata kĩsomo mbau kuma iwango sya ĩtheo nĩ kana kũtetheesya kũmina ũkya katĩ wa ene nthĩ. Kĩĩ aweta kĩtetheesya kũete mawĩa na kwaĩlya ndĩvi sya koti isionĩ mbingĩ na kũmanthĩa ene nthĩ myanya ya kĩũkwati, o ũndũ ũmwe na kũola syĩko sya ũsangili ila itũngĩte nthĩ mbingĩ na ĩtina. Aneena kĩĩ kũũya Illinois, USA, nthĩnĩ wa kĩkalo kya mũthya kĩla kĩetete ene ianda na atongoi kĩvathũkany'o kũneenanĩsya ũthasyo wa mwene nthĩ kana illiberal democracy. Mbee, twiie kĩsomo mbee. Kĩsomo kĩmbwĩ kĩtonya kĩla mũndũ w'onthe atonya ũkĩla na akaĩ sukulu na akasoma kĩsomo kĩanĩu na kĩsomo quality kĩna international standards. Na ũkethĩa kĩsomo kyu ti mũvinyĩĩe, ũkethĩa nĩ ta kĩsomo kya athwii, aiye, kĩsomo kya kĩla mũndũ. Kĩngĩ nasya, katika institutions sitũ sya higher learning, ta ma colleges na ma universities, nĩ maĩlĩte imbwa maikwatwa mbau nĩ serikali, nĩ kana wĩthĩe mena mbesa sya kwĩka utafiti kana research and development. Nũndũ meeka research, nĩmeũkwata idea kana nĩmeũkwata woni wa kwambĩĩsya biashara, na biashara ĩtonya kũneneva kuma vaaya nthĩ, ĩkeana, ĩkaandĩka andũ maingĩ, ĩkeana, ĩkatuma andũ aingĩ makwata mbesa, ĩkeana, ũkethĩa no yĩĩve koti mũnene wa nthĩ, kana ta kwa mfano, ta ũmũnthĩ Kenya yĩna counties, ũkethĩa counties no ikwate revenue kwĩsĩla kũĩva kwa koti kwa companies isu. No yĩthĩe andũ aingĩ mena opportunity ya ũkwati na maiũthĩna. Na ĩla andũ mateũthĩna, wĩthĩa ũkya nĩ wa nthĩ, na ũkya ũte vovo, ĩmbwa yĩimaanisha ona crime rate, kana kwĩmbwa na kwĩka maũndũ ala mathũku at the lower level, syĩndũ isu syĩ vovo. Kwoou, in this case, nĩtwĩthĩĩtwe tũineenanĩsya syĩndũ isu vaa, lakini nasyoka nasya, nao syĩndũ ikwĩkĩka, ve nthĩ ngya mũno ũkethĩa syĩndũ isi itonyeka, lakini nao nĩsĩte twĩnengiwe research ĩmwe vaa tweethĩa kũla tĩkwasya nthĩ ngya, kana kũla tĩkwasya nthĩ siina ũkwati, nĩyo kuku maũndũ ma ũlũsani, ũng'ei wa mali ya mwene nthĩ, na maũndũ ala angĩ mathũku nĩmo maapenea. Twĩlekany'a na maũvoo asu, ovisa mũnene wa mũvĩa wa ũĩthya wa indo kaũndĩnĩ ya Kitui, Jonathan Chambi, nĩwathuthya aĩmi kaũndĩnĩ ĩno kũlika ũĩminĩ wa ũĩthya wa indo na kũthoosya indo syoo tene itanasya lato kumana na ũnyivu wa mbua isionĩ sya Kitui. Ĩngĩ, Chambi nĩwamenda aĩmi ma indo kũlika ikundinĩ nĩ kana kũmbany'a malĩ yoo na kwĩthĩwa na mwanya mũseo wa kũtetheka na mĩvango na maũtethyo kuma kũla kwĩ silikalĩ. Naweza sema tuko na mpango wa kuzuia mifugo yetu wasiathiriwe na hii ukame ambayo inakuja, kwa sababu tukiangalia hakuna mvua, na ikiwa hakuna mvua ni lazima tulinde wakulima wetu kutokana na maafa ya mifugo. Na mikakati ile ambayo tumeweka ni tatu, na hiyo ndio tutahamasisha wakulima. Jambo la kwanza, tunawahamasisha ili wale ambao wako na ng'ombe ambao ni wazee, kama wamezaa mara tatu, mara nne, ikiwa inawezekana wauze hao ng'ombe ili wasiathiriwe na kiangazi. Na ama hao ndama ambao hawajaanza kukua ni wadogo, wauze hao, kwa sababu ng'ombe wale wazee na ndama ndio wanaathiriwa sana na kiangazi. Kwa hivyo tunawahimiza wauze. Jambo la pili ni wakulima waungane kwa vikundi. Wakiungana kwa vikundi, mkulima anaweza kuwa na pesa, lakini akiangalia pesa ile ako nayo itakuwa bei ghali kutoa nyasi kutoka mahali iko walete Kitui. Lakini wakiwa kwa vikundi, wataungana, wanaweza toa pesa, wachange, waende wanunue nyasi mahali iko na waletee mifugo yao huku. Hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni kuna hii project yetu ambayo inaitwa Drive, ambayo inasaidia wakulima kwa sababu ya kuweka bima ya mifugo. So kwa hiyo project, mkulima akiingia kwa hiyo bima ama akichukua hiyo bima, atapewa pesa, na hiyo pesa anaweza kwenda anunulie mifugo wake chakula naye. Sasa hayo ndio mambo matatu ambayo tunaangazia kama Kitui County. Yeah. Ene ianda ma ũtalii kĩsoanĩ nĩmombanisye milioni 2.2 sya kũtetheesya mũvango wa kũlũnga wingĩ wa nyũnyi mũthemba wa ngũngũ kana crows, na ila syetae maũwau ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, ũima wa mwene nthĩ na kwaĩlya ũkwati wa kĩũtalii. Ilovia ii inombaniw'e kwĩsĩla mũvothi ũmwe na ũla ũnatwaĩiw'e kũũya Fort Jesus, vala silikalĩ ya kaũntĩ ya Mombasa ĩnaumisye milioni 1, ene maũteli na andũ ma kĩmbene mayongela milioni 1.2. Aineena kyathĩnĩ kĩĩ, mwene kĩvĩla wa nzama ya ũtalii Mombasa, Doctor Sam Ikwaye, nĩwaisye kana mũvango ũyũ ũnasukumĩiwe nĩ sekta ya kĩmbene kumana na monyungunyĩsyo ma ũkũno wa nyũnyi isu maũndũnĩ ma ũtalii na mĩkalĩle ya mataũni. Million per different sectors, with tourism sector required to contribute at least 2 million, aviation 2 million, transport 2 million, manufacturing 2 million, and other sectors. And today we've been able to realize the contribution from the sector, with Mombasa County contributing a million shillings through the Department of Tourism and Mombasa Tourism Council, and many other stakeholders are contributing up to 1.2 million. So far we can say that we have exceeded the contribution for the tourism industry, with many other hotels having contributed in kind. So we are hoping that we are going to do the mathematics and should be able to declare the full amount in due course. The campaign is ongoing, and we are reaching out to many other corporates. We are starting to interest tourists who are going to come to Mombasa during this festive season to contribute, because we are going to give each hotel, each attraction center, at the airport, at the SGR, and in every hotel, and even in shopping malls, we're going to have contribution points. We've been working on poisoning crows now for about 1.5 years almost in Watamu Malindi. When we started, we were estimating numbers of birds. We counted crows in Watamu at around 12,000 that were coming to sleep there every night. In Malindi, about 32,000. Kilifi, 19 or 20,000. And in that time, over the last year or so, we have now killed, we have counted 93,000 birds would have taken poison. I believe that's quite an underestimate. We have trained our staff to count the crows very carefully so we get good data. But we also recognize that the counting is not easy when they're coming and going from the place where the poison is being put. Mũsyaĩĩsya mwendwa, maũvoo asu nĩmo meũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo. Nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Nĩ kũkatika, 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 kũtingisha, kũtingisha. Kwĩkya kĩtũlĩ, kwĩkya kĩtũlĩ. Nĩ mĩtũvũko ya ĩkinya ya Kĩkamba. Wathi wa benga, wathi wa benga, benga. Atumĩa nginya Gen Z. Atumĩa nginya Gen Z. Onthe nĩmekĩte kĩtole. Vau nĩvo tũĩ. Kamata position. Kamata position. Kĩĩ ti kĩndũ kya kawaida. Twĩvĩta na stress na kũmina mĩw'ĩle yonthe ĩtekũelea. Ũivika vaya kwĩna kwĩna, ndũema kũviva sati yuutĩa. Ũsũngĩthĩtw'e kũmini kũmaanisha. Kũmaanisha. Nĩ kyavye ngwatĩlo. Ngwatĩlo. Komana nake DJ Adrian Kavita, mwene mũlĩo. Mwene mũlĩo. Kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa kana, kwambĩĩa saa mwanzo na nusu sya mũthenya nginya saa 11 wa wĩoo, kĩlungunĩ kya Nĩ Kyavye Ngwatĩlo. Nĩ Kyavye Ngwatĩlo. Vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kuma kũsyawa kwakwa, naivata vyũ na wathi. Nĩ Kyavye Ngwatĩlo. Some people travel to see the world. I travel to question the forces that shape entire nations. How is it possible? My name is Professor Hannah Fry. I want to meet the people with unexpected stories to tell and dig up the peculiar and wonderful treasures that reveal what a country is made of. Yeah, man. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 15 mwei wa 12 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 6 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 7 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket, wa kana matukũ 8 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 9 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 20 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya nĩnaũthokya. President William Ruto nĩwathana kũthũkũma kwa vakuvĩ na mawokili kana advocates ana na ala maambatwa ndeve kũthũkũma wĩa wa kĩwango kya ĩũlũ nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo kwaĩlya ũthũkũmi wa vaa nthĩ ya Kenya. Aineena, Ruto nĩwaelesya kana ena mũĩkĩĩo nĩmekwĩthĩwa maineenany'a maũndũnĩ ma mĩao kũla maũndũ maendete nesa na kũla meũleana kũmantha nzĩa sya kũlũnga maũsũanĩo ma vata vamwe nginya kũvikĩĩa ũsũngĩo wa kũtũa na kũnenga mawendi ma nthĩ ya Kenya mwanya wa mbee. Ruto nĩwakathĩĩa maloya ma vaa nthĩ ya Kenya ayasya ta methĩawa na ũtũĩka mwingĩ na ũla ũtonya kũtũmĩka kũtetheesya makoani me kĩvathũkany'o. Being senior counsel is not a destination. It is not a place you arrive. It is a place that gives you an opportunity to serve this nation better and more. I'm informed that part of what is required of senior counsel is to continuously contribute to the development of the legal profession in Kenya, not in the narrow sense of law, but in the wider space of public policy, making contributions in supporting the relationship between the bar and the bench, going out of your way to mentor younger lawyers, and supporting the legal profession in every way that you are called upon. And therefore, this morning is yet another great morning that I confer on you the rank of senior counsel. I am not a lawyer myself, but by virtue of my office, and I'm very proud that we are building a bigger pool of knowledgeable professionals, senior lawyers and leaders in our nation that will continuously enrich the human capital of our nation. Because as a country, everybody makes a contribution from where they are. And the better we are in contributing to the welfare of the people of Kenya and the good of our country, the better country we have. And therefore, I want to implore upon you that you have done a good job. We are expecting you to do better, even as you do what you have done best in the past. So congratulations to you. My very best wishes. I think we will continuously build that which makes Kenya better. And there is always an opportunity to make Kenya better. Embu. Timu ũyũ ũkwatie silingi 600,000, naw'o wa Marvelous wakwata silingi 400,000 kyathĩnĩ kĩĩ, na kĩla kĩtongoew'e nĩ minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku. Kũngĩ nĩ kana Karimari Ladies FC kuma sub-county-inĩ ya Manyata, namo nĩmakimie Santos Starlets FC kuma sub-county ya Mbeere mbao 4 kwa 1, maikwata silingi 400,000, namo Santos maikwata silingi 300,000. Timu ila ingĩ inathaũkaa mathaũ aya nĩikwatie mĩvĩla na uniform sya mathaũ. Right from the ward level up to the county level, hakuna team itakuwa na uniform na mpira. Our honorable members, next financial year, next year December, we want to make this event bigger and better. Nataka pia nifikishe salamu ya Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Kenya.